Se ne boli. In to velika, posnami me. Velika ščuka. Ta bo prava. Fak, Sara! Snemaj! 120 ščuka. Snemaj. Ja! Snemaj. Sem rekel, da je za veliko. 120 ščuka. 120 riba. Na malo palčko. Si jo posnela? 120. Stari. Ele kako palčko imaš, da je neki. Sem najgor ostane, stara. Glej to ribo! Fuck! No, zdaj se pa tresem tudi jaz. Ker ta ščuka je pa bolano velika. To je pa bolano velika ščuka. Glej to ribo. To ima čez 120. Kaj? Glej to, snemaš. Bet, ja, ne. Ta ščuka ima 120. Snemaš? Ja. Snemaj. Prav stara riba je, le to. Čak, zdaj bom pa jaz krvil. Še bo šla, le klun kak ima. Ja, se to. Mater, Sara. Bet. Pičko, Bet. mater. To je 120 Grda, jako ščuka. pratica je grda. 120! Čist stara. Sam ne mi držal palcev prijem, prosim. Čakaj, Sara. 120 ščuka. Ne. Stara. Posnami me, no. Ščuka 120. 115, 120. Juhu! Na tako palčkico. Baby štab. Edini se zabavati. Stara je. To je pa noro je. De neki, koliko... Ojoj. Lekero glavo imaš. Pa dej grda je ko svinja, je fuj. Rekel sem, da je dan za veliko. Malo jo posnam jo. Stara. Fucking shit. Ne. Mario. Krokodil od ščuke. Sara pa. Ej. Ti kar snemaj. Lekero goflo ima. Prav strah me je prijeti. Ja, to ne na tis. Krokodil. Pazi, da ti telefon ne pade. Ne bo. Fucking Moraš shit. jo prijetno. To ima čez 120.
Ko je sploh prijet ne morem, stara. Vse je lepo zapeta. A je. Sem boš mogla palco prijeti. Ne upam si. Kjera glava je. A snemaš? Ja. Primi palco, prosim. Pa drži jo močno. Oj. Yes! To! Dej, bež bolj nazaj. Lepa riba! Stara, to ima čez 120. Dej Čakaj. Stara, leto ščuko.